Nongbah Shillong Christian Children's Rally, ka balong kaseng ka balum balang yegi Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian, bat Junior Christian Endeavour Society, kiba hapoh bat khapsoir jong ka Nongbah Shillong, ka SCC Rally, kaladon baroh menta kumba arpholai tili gi Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian bat Junior Christian Endeavour Society. Ka SCC Rally ka judan ru ya ki program ki bakerpang ki competition man lakasnem bat ki ju pynlong ru na kawei ka jaka sya kawei pan hakani ka snem ka Shillong Christian Children's Rally ha ka khat nyu trek u September 2024 kala pynlong ya ka Bible storytelling bat ya ka Extempore Speech Competition ha ka baroh ki seng ki hapoh jongka kilawan bani Shibun hakani ka program kabala pynlong haka hall jongka KGP Girls Higher Secondary School Shillong. Bat hakani ka competition layo ru yaki nong job haka Bible storytelling bat yaka extempore speech. Bat haka kerdan ka banengkong yaka Bible storytelling layo da ka Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian madan reteng. Bat haka kerdan ka baa daga Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian Nonglum. Bat haka kerdan ka balai daga Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian Maupan. Bat haka extempore speech ya ka kerdan ka banengkong layo daga Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian Umpling. Bat ya ka kerdan ka baa layo daga Junior Christian Endeavour Society Kolapati. Bat haka kerdan ka balai daga Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian Malki. Hasil minyak semak. Sebab menyebabkan kuih semua yang bersyukur nanti kabul nak berjual. Menyebabkan syukur dan menyebabkan kena hero haleluya amin. Pada hari ini nak subhan tempat di kaum semua pembayaran yang berdiri dan JCS property ini seperti di kiba atau Blei jual. Boleh jawab yang program tak dibuat. Ini yang membuat rumah Shibun untuk One haleluya amen. Burang you fresh baroh haleluya amen. You Jesus pynlong still hapoh and I know that hallelujah amen. Again, berfikir berfikmat baroh dengan baik, berfikmat baroh dengan baik. Blei kupa kami ubah neng diwalan ayu kenal dan kita berseni apabila kynhun nak niok nyawan dengan kapor kali kejaka yang apabila SCC Rally makan jenam putra dan bynta mengiok ikut competition try kita pakai dengan program kami nak program apabila SCC Rally makan jenam lebih dari Extempore tadi dekat jalan berjumpa ayu putra bagi kesini kalau dalam kalau kian ini Extempore bagi kyrkhu berjumpa dengan mereka ini try ya rapat kenal turun dan bynta so pinong yang so SCC Rally baroh pinong yang so Jingiaseng Khynnah baru apply tadi try badan hapoh kesyatri so SCC Rally kenal ini kisni baik baik kecil mereka berjumpa ini pinong yang try Amin ahli kita start kita sempang. Ila benaran ni pun happy jomni kelenti kalau pengkaman jomni. Waktu try dengan IT ini pun happy jomni. Badan kita buat kumcuru ya baru aku try pun happy beri kasih janji jomni pun try. Ni bagi isnei pun kena tim jomni kena yo cakap kedok dulu jomni. Ni kumki balasan buat try. Dia baju Jingiaseng Khynnah Nongbah JCS Jingiaseng Khynnah akikon hati society si bapia kubapia kena ibangila aku dan sam ladong ada sini maka kita yang mampu kena di ini pinong yang di
Bagi dalam ni pun hijau ni, pun happy jong happy societies, bagi saya nak berpikir, tapi happy hijau ni, bagi nak tu ibarat macam saya hijau ni, hamu apa berfikir, kyrkhu yang ni kapor, try di, ayuh semua yang kapor macam ni, kapor macam ni, siapa macam ni, lembah macam ni, sundur macam ni, pun happy jong ni, try di, semuanya keburan berjinggu selagi. Bagi pahali ini baroh, tapi try but not entering disciplines. Mentah ada orang tu. Amin. Dan tempat yang dibuat bagi mahasiswa di sini tetap melihat dia ketika Bible study Blei competition. Good morning, Prophet. Good morning. Please go to the sun. Mentang yang sedang mulai competition yang sedang menurut pelajaran ready? Dah ready? Ada menurut sedang kita ni pangkit mentang suka akan susah nak story semua biarkan mau di shopping sedang competition games competition sedang ni tu dalam itu ya kita squad saya school itu sedang okay, rules soal, nampak? Dengan tadi rules semua boleh akai dengan rules. Participant dan then, so yang akan tersemin, kapuan KIP, maka tim dimakan tadi kasih. Mau dia ni kapuan yang kau ini pynlong Shibun isu apa macam ini jong. Dia ni kapuan kau jadi Joshua Khublei dan Jingiaseng Khynnah bertolak. Not the day before the tournament. Now I can see as the tournament experience. Tuhan Khublei yang kita dapat siapa untuk kenal untuk melalui jenis dalam melakukan Blei. Con đũa Blei thằng là các vết thề bắt thằng thì ăn được kịp điều bắt đèn của anh là em bắt được của anh là xa học về đến kawei kasih bắt bắt ada pedangnya lawan kue usen usen kalian guys lihat kan wah film besok popang siapa ini besok bangka siapa bang besok Khublei berkelam ada Shibun dikatakan berusaha memperoleh kyrkhu berusaha Mengenai Fiona Grace Merwin dan perasaan kekerta lawan nikmat mengajik Jingiaseng Khynnah Presbyterian Boxer naik Blei baroh mengenai Yesus Kristus akan dikapur dari Tuhan Shibun keparsi Nongbah Lapinchang mengenai ke gospel Lukas Nongbah sa malulupan. She's nakaway ako at way long Nongbah. She's sleep bami dalagin ng bed dati sabay. Kabunan niya na bed dati sambay ang ruling team. Dati sambay kilawan ba? Kato yan ni ba doon sambay ng bed ruling team. Kade berfirman Khublei baca di sini lawan ide setan berdoa ya
drama ya karakter Blei baru jadi kapan ya cekmat baru Jingiaseng Khynnah balawan itu lebih angkatnya unaman udah Nongbah Shillong jadi sinya ban udah bakalan berbeda ban udah lihat mau sampai Khublei udah siapin ban unaman uya Jepang yang kawei ban kawei kasangla kabala Shibun rau negeri Israel kalau Allah kata unaman ba udang uwe untung itu lupa badan negeri Israel ban unaman ulai semua kata Blei kau usin Syria ulah kasih shau usin Israel ban usin Israel ulah pilih dan kata ulah kan dok kijan ban ulah orang udah usin rusuhan dan betang banyak ban Jingiaseng Khynnah long shat nganya thos ka jing phokana jong Joshua bat ukala Blei la ong yu Moses bane panganya ki nong Israel nakari Egypt bat yalam ki shaka kari kanan ki khun Israel la share dara hajan jong kari kanan Blei la ong yu Moses ban ha wei na ki khat jat Moses la ha Blei la ong Moses ban ha ki nong sentiat wei na ki khat jat jong Israel Moses la ong yaki ban pet yaki kerot yaki nong berben na ki bestang kari ka divisi so na ki so ki brio ki babun na ki baduna kita ki nong sentiat kila inlet bat kila aja hadu sau muslim bat sau mie kila yawan par bat Joshua bukan kila ong yu Moses ba kari ka divisi so ha ki so ki pasiem babang bahyang bat pehundi so grip bahe hapkin ambut ngatrai ki Moses bat ki Indonesia kilai som shit ha kilai kemen ha tabai kita kispo ngut kinang senjat kia ong pi ki kun Israel wat ya som shit kan nama ki kendro jogi kilo ki bahe ki berban bat ki brio ki bahe Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian opening. Nagdakasni hanya thuk kana syapang arjat kinongrin pangila panchem na gospel umathias na Nongbah nyo dekat kaba apusaw hado arunyo. Story jong kadai ukul jong jiras bata Khynnah kabangsnam Khublei kinong shar badan muram baja baroh kibayadan hanir hakaperdan puji suklas hakan kapor nganya thokana yapi shaphang ustiam ubaning pangbu jong ki khun Israel nganya mapiat sepakertan jongku pada ustiam sol Berteng jomah balang yapi bersang kalor naga Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian Komunikam hangane kopol mana tu kami Khynnah syapang karo abal bila bersang dalam kitab Genesis kerenau kepasau berhak kami komputer na Khublei di baroh ada kasih kepada na kateng isala Shibun berbanyak hangane kopol mana tu Khynnah yapi syapang besalaman nila pansyam hakan kitab kaban nipau kisil kanang kabalay kagerteng joma kalau karning
khapsoir bagawan ka Jingiaseng Khynnah balang lain kran. Entah kesini metro khanaya pi syapang ujona bapedre Blei. Banyak ni kerja itu karena laban shen lagi kita ujona dengan berdikau terder. Kemudian cuma dari itu barang dari kementerian dari Najis sekolah pati ngam tang penjatuh kena syapang pynlong itu lupa jong Blei ubah kerteng ujona jong amitai. Hakita kapor krakti jong Blei kawan kau ujona ujona kiri sakanai nabe kita ke Nongbah kabakrau. Ai Khublei pi baroh ka kerteng macam kerteng cry but not kerteng jong Chris ka kerteng jong kalung happy dan soka kawan na Jingiaseng Khynnah free Jingiaseng Khynnah menyentuh bynta kalong sepang kajing pynlong yang kepertai lahir nak kitab Genesis kalong kebaningkong kedekat kebaningkong hapoh Blei kawei kalong kebaar kedekat kebaningkong hapoh Blei. Khublei pi baroh memang gerbang bertetiak nak Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian Mopan. Hakni kepor menyentuh kena nak Bible syapang kajingsa ujisu yati saja. Kani kedai kekamba kabashisha kabajisu ulale. Kajing shisha kalong bangilang mencium hapoh sau ki gospel. Hai Khublei pi baroh nak kerteng kebatian dan pot kemudian potam Yesus Kristus. Nak kerteng yesananya debut pasien nak Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian Society. Syapang Jisu menjadi kearian kewafilapan syam naka gospel makas kalendang kebasar kedekat kebalap hosang teten kasket kebakelen yapi indonikai tidak bisa betul bulak baik yapi baroh ngadai iri ada kata Jingiaseng Khynnah balang madan penting. Kajing Khynnah kebalan yapi kadang syapang kawei Khublei. Yang kebapi lawan syam kekal apostol Nongbah Shillong tenten. Kaketeng cuma kedai minsan buah thank you menyentuh kena yapi Jipang usin David ba Blei uite Upazong David Jesse David dan Rang Chipara Kerteng kejonga kadai diberi jenai nongsi Pat awan na GCES Lumsham Jingiaseng Khynnah kebanganyentuh mentang seni kadai syapang unong Samaria Bawah Syah kembali ada Yesus parhaba kirada pentunun yutuma kiham yo isu Yesus bat kilate ba Yesus la mipat na kajing ya ngajak ciposam. Bible Jesus of all name Jesus tan. Ni kawei ma ayu yung Blei belak yang mana Shibun dalam hari ke competition. Nampak orang Blei yang nong yalam dia baru bagi nong isya nak belai ke kuat jadi kemandan isya ini. Nampak orang Blei baby nanti berawan hati kita kuat
teknik. Kenapa kali? Politi, bermuli, maupun langsung menanti jaya, lucia, mangki, maupun dia sakya, Nongbah. Thank you, Lavalena Section. Thank you so much. Dan hari kapur, idan kejingan semua dan tadi enam bisa dijungi lawan antara di kapur bukan lebih jongki, semuanya visi apa yang beli untuk kuiti. Ini orang terpagi kuasa ini penulisan bukan dan ibu semua orang terutama orang yang berpijak ada seni berkunjung lagi dari kyrkhu. Orang berjumpa Shibun Pak Khublei Sinai. Hongkong sesuatu yang tapi competition. Yang menafsir sebagai kynhun jong kebalan jong. Blei ahli kasar. Riwayat wajib jong kecil. Anak yang sangat kecil. Pakai kebiasaan kecil. Bahagia sekali. Khublei berdoa berbuat pada sebagai competition. Berkuai apa Jingiaseng kiba dan bersama sebuah musik. Ini lagi dalam melakukan karya. Lelaki konten jangan beri bersama. Nongbah Shillong. Amin.